Anai mơi nao ngui pơ čŏ. Sang iâu anai čŏ trơi anai, pơ čar Mi. Kơkeng lu arăng sĭ kơt lah. Lu biă. Anai, kar hăng pơ Việt Nam mơ̆n lah. Sĭ čŏ kơt thâo. Năng ngui ayŏng adơi hă. Ƀu lĕ kơ tơlơi, ƀu lĕ ta ing ang, tơlơi kiăng ayŏng adơi ta pơ Việt Nam. Čŏ trơi. Pơ anai ak mơ̆n lah, suh mơ̆n lah, kơkeng lah. Yua tơlơi ƀing dịch anai, anai, bệnh anai, ñu lu biă. Arăng klum, anai, lĕ klum khẩu trang, anai, tap biă. Ñu ƀu găn arăng năng ngui lu mơ̆n tơlơi. Anai ak lah kơkeng sĭ anai mŭt anai. Sô anai. Gơr. Gơr. Sĭ gơr hmâo anai kơkeng anai. Sĭ gơr, sĭ bơni kơkơt, mơtĭk anai. Đơn hmâo anai nă, đơn. Đơn dŭm sĭ anai. Thâo tah, đơn dŭm, dŭm anai. Ƀu djă prăk, ƀu djă prăk. Ta ƀu thâo ƀĕ đơn. Ta ƀu thâo blâo. Anai, một vòng trái đất anai. Một vòng trái đất anai. Ui. Tơ̆ ƀiă đaŏ ră kơ. Ui. Anai kơkeng sĭ anai, ak anai. Čŏ trơi kơkeng. Ƀuh, Mi prai sĭ mơ̆n anai, čŏk čê tơ̆ng gơi. Anai. Sĭ mơ̆n čŏk anai. Anai yang anai wah kan. Sĭ sĭ arăng wah anai. Sĭ kơ thăk sĭ. Anai mơi nao glaĭ ih glông dơ̆ng, pơ anai pơla anai. Ƀu hmâo ană tah, đĭ glông dơ̆ng. Pơ anai ăt ƀiă tui. Ƀiă, ƀiă, ƀiă. Pơ anai ak, pơ anai kơ. Ih, mơnă apa lah? Ñu glaĭ yơh? Nah, nah, glaĭ nah. Ơ, ayŏng adơi năng anai nah. Ia anai yơh hiam. Kan anai nah. Kan cá chép anai nah. Ơ, ak anai yơh. Anai mơnă pơ Greensboro, anai sang găp anai. Anai, mơi glaĭ mơ̆ng čă tơlơi glaĭ, anai, nao sang găp mơi anai. Anai kơnang hiam kan anai. Lu kơ aka. Ñu ƀuh kơ, ñu rê, ñu sơlŏk kơ čim ñu kan. Sang anai giăm kơ rĭm roh. Sing sing anai, rê đi nao. Hiam anai ơi. Ta ƀuh lah kan hai kơi. Ui, hiam anai. Ui, kan lu ah. Ui, hiam anai. Hiam kan anai, hiam. Arăng čim rŏng lŏn anai. Anai, mơ̆ng anai kŏ anai, kŏ ia mơ̆ng anai. Đing anai nă, đing anai. Ñu mŭt lŏn anai lĕ, ñu hmâo ană mĕ kơ tơba ñu anai. Ñu hrip lĕ ba lĕ dơ̆ng. Dah kơ pơ anai. Ia anai lĕ rô anai lĕ dơ̆ng. Tun anai pơla anai. Anai, wa anai ñu čih čih lĕ nao đŏ, ană ƀơ̆ng kan, brơi ñu ƀơ̆ng.